Prajurit Brigade Senapan Bermotor terpisah kelima dari grup pasukan Yuk melaporkan berhasil merebut wilayah Ostrovskoye di Republik Rakyat Donetsk. Di bawah tekanan kelompok penyerang kami, unit angkatan bersenjata Ukraina terpaksa mundur ke pemukiman tetangga Kurahovo, meninggalkan yang terluka di posisi mereka. Kami tidak menunda, selama 3 hari terakhir kami mengumpulkan kelompok penyerang, perangkat keras, berinteraksi dengan komandan batalion tank, menyusun rencana penyerangan, dan memasuki Ostrovskoye, tempat kami berhasil turun dan mengonsolidasikan, kata Komandan Kompi dengan tanda panggilan, Gertsin. Tentara Ukraina yang telah dikepung, setelah menyadari keunggulan unit Rusia, menyerah sebagai tawanan. Prajurit grup pasukan Yuk Angkatan Bersenjata Rusia merayakan keberhasilan ini dan terus bergerak merebut tanah Donbas dari Ukraina, demikian keterangan videonya dirilis Rusia 15 Oktober. Здесь тоже у нас выставлены посты, ведется круглосуточное дежурство. Мы не стали затягивать, в течение 3 дней собрали штурмовые группы, собрали технику, взаимодействие с командиром танкового батальона, разработали план захода и зашли в населенный пункт Островский, где мы успешно спешились, закрепились. Тут мы сближаемся к Курахово, мы знаем, какие там укрепы у них, ждали более жесткого сопротивления. Но они не ожидали, что мы так быстро пойдем в накат, так скажем. Они не успели укрепиться, поскольку они откатились с исправительной колонии, с острова, также куда мы внезапно заскочили, так скажем. Они откатились в Островское, и спустя 3 дня опять мы туда залетаем на бронетехнике, спешимся, начинаем зачистку. У них не было варианта, как опять бежать. Мы не дали им оформиться, окопаться, укрепиться. То есть давим, идем вперед. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.